Pangarga pakan bawi kakantenang banget nincap. Parindikan puniki majanten mawasana majeng peternak bawi ring Bali. Sakadi punika kabaosang Ketua Gabungan Usaha Peternak Babi Indonesia, GUPBI Bali, Ketut Hari Suyasa. Manut Ketua Gabungan Usaha Peternak Babi Indonesia, GUPBI Bali, Ketut Hari Suyasa, ring 6 sasih pungkuran puniki, makudang-kudang pangarga pakan ternak kakantenang nincap, mawinan mawasana majeng prabea produksi. Panincap sane pinih ageng wantah ring bahan baku sane marupa jagung. Panincap pangarga jagung puniki kantos 1.000 rupiah. Sane dados pikobet jagung puniki pinaka lakaran utama sane ngawinang banget ngicen tetegenan majeng peternak wiadin krama. Antuk punika, pangarga daging bawi taler ngemalang. Ipun ngaptiang mangda wenten kawicakan saking pemerintah mapaiketan ring panincap pangarga lakaran pakan bawi. Jadi itu sangat tinggi sekali dan yang menjadi masalah kan jagung ini digunakan 50% dari bahan baku ransum yang ada. Jadi 50%. Jadi biayanya meningkatnya sangat tinggi sekali dan ini sangat membebankan masyarakat, peternak khususnya. Jadi jangan salahkan juga kenapa harga babi sekarang agak sedikit tinggi, ya karena memang kita di peternak sama sekali ndak bisa, apa, ndak bisa membantu dalam hal ini untuk menurunkan harga karena memang biaya produksi kita memang cukup tinggi. Jadi seperti itu. Jadi dan kita sih berharap dengan kepemimpinan Bapak Koster, dengan adanya gubernur baru, kita berharap ada kebijakan lah yang akan dilakukan berkaitan dengan bahan baku ini. Bagaimana caranya untuk membantu masyarakat ternak kita yang tergabung dalam organisasi atau masyarakat ternak secara keseluruhan. Pinaka peternak, ipun majanten nenten prasida nees pangarga daging bawi. Wiwilan ipun santukan prabea produksi sane sayan nincap riantukan pangarga pakan ternak taler nincap. Pemerintah kaaptiang mangda taler prasida ngicen pamargi ngarepin pangarga pakan ternak baku sane ngemalang sane marupa jagung. Anggara Tana, Bali TV.